maniobra que realizaremos es la auscultación de las carótidas. Para eso voy a utilizar el estetoscopio y utilizaré la campana. Voy a mover poquito su cabeza y lo hacemos de manera comparativa. Bueno, pues el reporte en esta paciente son unos pulsos cardíacos rítmicos y de buena intensidad. En caso de que hubiera soplo, se escucharía un flujo turbulento.